Ila gud ito. Ay, nga kami. Kaya nga, dyan na, mga 1K.